Let's wait for that truck to go up the hill. Yes, of course, the modern society, and especially the people that are making money, the economics are geared towards everything that natural farming is not. It's exactly going in the other direction, supporting the materialistic lifestyle, not caring about the degradation of the landscape or what happens to other forms of life. It goes, these are all the products of this human world. 그동안에는 이제 농업이 기구에는 끊임없이 뭐랄까 파괴를 저질러온 농업 방식이었어요. 근데 그에 관한 반성이 크게 없이 이어져 오다가 そのことの意味は、草や虫を殺して今生きてる命を殺してしまうことがあるでしょう、耕すと。それから耕さないのが要ですねけども、耕さないことの意味ですねけども、なぜ耕したらいけないか、それでなぜ耕さなかったらいいかですねけども、耕しますと大切な他の命を全部死に追いやってしまって、死の世界にしてしまって、反砂漠化してしまうんですよね。不毛の地のところで作物を作付けしますので、肥料がいるとかいろんなこと問題を起こしますんだけども。국가를 기점으로 아니다 싶어 이제 새로운 그러니까 이제 전혀 새로운 방식의 땅 농업을 보는 시각이 비롯된 거야. 그래서 거기서부터 Now to Fukuoka, of course, he decided there was no need to plow the fields. I mean, basic stuff. No need to plow the fields, no need to do weeding, no need to make compost, no need to flood the rice fields like every other farmer in Japan did. You know, the usual approach to develop a system is to say, how about trying this and how about trying that? He decided to go just the opposite direction. How about not doing this and how about not doing that? でも地球はどこに行っても変わらない基本の具体的なやり方は耕したらいけない。草や虫を敵にしたらいけないね。から肥料は他から用意しなくてもいい。であとはその土地その時にその作物その気候に応じていくと。応じる能力は身につけたならば地球上どこでも育てることができる。そういう栽培の仕方であればいいんだなということにだんだん気づいてきたんです。それでね、その中からこの自然の自然に応じる、あるいは自然すなわち命ですけど、命に応じる、自然に応じる、それから沿っていく、それから従っていくね。これをね、
万物の霊長って言うんです人間は。万物の霊長。進化の過程の中で一番頂上に乗る人間がね、雲にしたってスズメにしたって畑のミミズにしたってね、みんな自分の生まれたところで自分で食うとんですよ。植物なんか移動もせずにこんな大木なんですよ。そうですね。この人間が食えるんかいな食えんかいな言うてやね、あいつに私は目の色変えてですよ、あえてやりつけなんだいかん、この国に勝たないかんけん文化作って攻めない、こんなつまらんのこれは感じるのが当たり前で、本来人間は感じれるように生まれとんよ、生まれた時それがお金を儲けたいとか出世したいとかいう誤った教育を小さい時に受けて、そしてそういう純粋な自然のをする心をな失われてしまう。本来の心になったらそうなんよ、畑でだったんや。もうその他のいろんないらんことをやめて、まず今日明日食べるものを自分で作る、実践する、川口さんと一緒。人のことやら社会のことを考えんと、まず自分が実践する、答えを生きるってこと。田んぼだったり畑で、植物に昆虫に鳥にこう接しながら、そこから教えてもらうことがやっぱり大事だなと思ってます。本で、何かを知る、誰かにどこかの農場で教えてもらうというだけではなくて、やっぱり自分自身が自分の目で見て耳で聞いて手で感じて、気づいていくことが何より大切だなと思ってます。항상 두 번씩 인사를 해요. 두 번씩 인사를 하고. 근데 그게 이제 처음에는 형식적이었지만 지금은 마음이 담겨 있죠. 그 전에는 누가 저한테 미친놈이라 그러면요 막 화가 났었어요. 그리고 뭐 어떻게든 내가 성공해서 내가 저놈을 한번 저거 하리라 뭐 이런 생각했었는데 지금은 그런 생각 안 해요. 그 자체가 다 감사한 거니까. I mean, part of the beauty to me in like the natural farming is that a lot of it is just based on you have a relationship with the place that's under your feet, and you have to just make informed decisions that are like partially guided by knowledge and research, but also equally informed by like your intuition and your relationship. Usually Westerners refer to that as observation, but to me observation implies some viewpoint. It already implies the split, the separation, because it's an observer and the observed. Natural moving, I can say in English, 自然の営みの中にいる。我々はね、命の営みとも言えますけれども、自然の営みの中にいる。自然の中にいる。だから私は自然を感じることができる。これが真理を感じることができる。ということでもありますね。真理は自分で感じるものです。全身で。All body, you can feel. Through all body. Yeah. In natural field, natural farming field, or on working time, you can feel truth through whole body. 全身で感じるものですね。それでそれはあなた尋ねられないよ。
自分で感じるものなので、あなた自身が yourself must catch it.十分畑に来れてないんだけど、ここは私のこうキャンバス、絵を描くように、今年は例えばピーマンは白い花が咲くから、その隣に紫の花のねナスを植えたらいいなとか、でもここは去年ナスだったからちょっと連作は続けて作るのは難しいなとか、いろいろ考えながら。でオクラはこんなに高くなるんですね、2メーターぐらい。だから絵を描くんだったら向こうバックヤードなんかそんなことを考えながら、ここはこう畑に上がってきた時にビューティフルってその自分で思えるように描くように畑に仕事してます。このキャンバスに描いてるのはもう野菜とかね、いろんな草とか花とかだから、私が描いてるんではないね。それが楽しい。手入れしよるお野菜が生き生きしていきよもこう巻きよ時は草刈ってやるだろ。ちょっと目上げたらやな。山の雲はきれい、吹いてくるそよ風は気持ちいい、そこに虫が出てくる、鳥が来る、蝶々が来る。でも満足それがもう素晴らしい。なるほど。이런 마인드 좋잖아. It's not the technique. It's the view, and once you have that view, you enter into nature and you participate from the inside instead of as a visitor from the outside, then you'll know exactly what to do. There will be journalists who are very interested in what we're doing, and then they come to the farm and they're like, okay, well, this is this like natural, very holistic approach to farming. I can't wait to see it. It's going to be, you know, like this picturesque thing where it's like rows of perfect crops and like, you know, like a shiny red tractor and whatever, you know? And then they come there and it's like, whoa, this just looks like
almost like a wild piece of land. 근데 지금 이제 지구에서 인류가 다시 모르는 게 뭐냐면 지구가 얼마나 그 기적 같은 별인지를 모르는 거고, 그리고 그 속에서 불행하게 산다는 거죠. 근데 그게 왜 그러냐면 결국은 이제 지금 우리가 길게 얘기했던 것처럼 그렇게 인류가 배워야 하는 게 사실은 지구에서 어떻게 살아야 하는 거를 아직 모르고 있는 거야. 계속 싸우고 있으니까. 그래서 인류는 결국 벌레하고도 형제인 걸 알고 사이좋게 지내는 법, 그리고 잡초라고 칭해지는 풀과도 사이좋게 지내는 법을 배워서 이제 그렇게 되면 이제 싸우면서 결국은 환경오염에 이어지고 그것이 이제 불건강한 이제 먹거리로 이어지면서 밥상에 오염되는 건데, 그런 점에서 이제 지구에서 우리가 어떻게 살아야 되냐에 관한 가장 이상적인 삶의 방식이 아닌가 하는데, 제 공부는 그래요.で全員が農的暮らしをしないといけないとか、全ての人が農業しなきゃならないとか、そんなことはないんですよね。でもやっぱり少なくとも一生の間に、特に若い頃、青年期ですよね。少年期に至るまでにはやはり野に立つこと、田畑に立つことね、山にとか海にとか自然のところに身を置いての生活をするのはもう絶対欠かせないことだと思うんですよ。そしてもう本当に素晴らしいことなんですよね。全員にそうあってほしいなと思いますね。それからいろんな分野で、政治の分野で、教育の分野で、いろんな分野でいろんな人間社会に隠すことのできない大事な分野がありますけども、それらの人も必ず一度はそこに身を置いて、でそこで命を、そこで我が命をこう営ませて、それはもうそれをやればもうおのずからね納得が入ると思いますけれども。鎌桑で十分、鎌や桑でね、鎌you know鎌桑it's enough. 20 years, more than 20 years, I did it. So, and I send many vegetables to our customers. So, it's easy. No fertilizer, no pesticide, and no other thing. Only natural. We need only natural. It's very easy. No money. Yeah. Wow. No money farming. Also, no money farming. Yes. Yeah. It's enough.